tabuk Tripura hasto kubang ma chini Tripura sani bisingbo COVID-19 hekeba coronavirus positive manjagui tongo aboni bagui jotono saf sutra khai tongnani tongthai tei jotono nogo tongman khangkaino jawo samung nangsuk kangkai simino nongkhor kangkai sanai ar je nokni borok rok ni je borok ni positive mankha onukhung ni borok rok bo ekeba onukhung ni borok rok no bo sungbo borokno masuba thai te positively borokno ma bujok thai borok bo bujina nangnai haino ang tamni bagui sorika hamtutui quarantine tongnai nogo tongnai omo haike kok bangyawi sung jotono subasu ekeba kok baksa khaise sung coronavirus ni haite sung yakma kaknai je chubai mansak to government haite chubui tongo bono karibo sung village o ekeba chini kubangma NGO kubangma club omo haike village committee haikeba sat para rok tongo chini borok rokni ajaga rokni jotono chubasu khailai tongo tawanadi sung nung ang joto mililai no o coronavirus ni ate sung yakka gani ni wansugo ge phaidi jotono hambai am tini je live nai tongnai joto takhubuk suna hambai am sung situng jotono hambai।